La joie d'un poète. Dans l'aube, ô toi grand-père, à toi je pense, ô repère, une révélation bien expliquée, souvent parlée, plus écoutée et évoquée, reflète mieux une image et bien reste qu'une signature accrochée à l'Everest. Si j'ai une fierté que je recrée, je la dédierai à ceux qui créent les plus belles anecdotes. Ô toi, le pesant, mon grand-père était un penseur amusant, un humoriste sensé comme du loto. Ses idées sortaient et touchaient plutôt comme une foudre amusante. Et sans mots, je m'amusais à jouer aussi avec ces mots. Des jours, je faisais rire des gens avec ces mots en les réaménageant. Des moments où, à voix basse, rase, je me retrouve dans des phrases pour conseiller les proches. Des temps de ces proches, j'ajoute à ces fonds pour calmer les esprits des miens au paumé. À chaque fois que j'utilise ces mots, j'ai une sensation entre leurs mots, la reconnaissance chez les autres. Au fur et à mesure que j'aligne pour les êtres ces phrases, ces rythmes et tendances d'un équilibré qui sont, moi, mes audaces, me font créer d'autres pensées qui, sans force avec le temps, perdent leur source, voient leur origine et deviennent par passion, moi, mes souffles de graduation. Chacun peut devenir quelque chose, ô maître, ô être, à travers les débris de quelqu'un d'autre. Chaque pensée est une source d'énergie. Grand-père, tu disais comme c'est de la magie. Le vocabulaire d'un penseur est l'astre qui jouit de son aisance chez les autres. Eh bien, lorsque le bénéfice de ces pensées auxquelles lui-même ignore comme un insensé, le plus souvent l'embouchure est acquis. L'homme de prestige, toi qui, ô mon maître, voilà tes allusions. Tu expliquais aussi tout par vision. Que ces mots qui font rire, font repérer, ces mots qui font sourire, font pleurer, ce qui montre que le divorce et l'amitié font du chemin en commun, soit par pitié, et aussi du chemin individuel et entorse, pendant que l'attraction des forces des sentiments grandit. En vérité, ce sont des besoins où les réalités des mots et pensées des cloches et des voiles du mensonge s'accrochent aux arbres des volontés créatives dans leur jouissance active. Des mots qu'on ne peut plus avaler ni vomir, et tous ces mots qui ne peuvent plus dormir sur leur laurier sont des mots d'humeur, mots marchant avec rumeur, mots en sens d'humour, mots de paix et d'amour, mots de haine et de guerre que l'on volontiers n'imagine guère. Et toi, le moins paresseux des mangroves, tu as choisi ceux des algues avec l'humour en forme des oves, par amour, heureusement, pour nous léguer et pour nous laisser tôt aux aguets. Toi, merci. Et combien de fois tu m'aimes et m'aimes très bien. Alors, de tes austères pensées, je salue ceux qui restent sensés à penser aux autres, aux âmes de tous les êtres. Déco Guémédi, Virginie, le 6 mai 2003.